Elfed Lewis, dwi'n reiddiol o draws fynydd, a dwi'n helpu cwmni bro ar yr ochr insiwleiddio a neu siŵr fod yr adeilad yn glud ac yn gynas ac yn rhad i redeg. Hen adeilad yr Urdd ydi o, dwi'm yn gwybod be oedd o cyn yr Urdd felly ganolfan i ieuenctid yr ardal. Mae yna dipyn o broblemau i mewn yn yr adeilad, mae'n oer, mae'r boiler wedi torri. Swn i'n feddwl fod yn reit drud i redag, achos mae'n adeilad reit fawr, so'n llawer insulation yn fo. A wedyn mae angen uwchraddio fo, rili, ddod o fo fyny i safona mwy modern. Uwchraddio tai i'r safon yma, lle mae o'n digwydd lot, ydy llefydd fel Llundain neu Manceinion, lle mae bobl efo tai reit drud yn maen nhw'n dod â fo i fyny safon uchel o ran bod yn eco-gyfeillgar ac yn y blaen. A mae hynna'n gret, a mae hynna'n helpu ni gyd gyrraedd net zero, ond dwi'n meddwl beth sydd yn rili obeithiol yn y Blaenau, os da ni'n gwneud mwy o brosiectau fel hyn yn Blaenau, ydy bod bobl lleol, bobl dydd i ddydd, bobl sydd yn gweithio mewn swyddi mewn lleol, bod hynna yn gallu edrych ar beth da ni wedi gwneud yn adeilad yr Urdd ac hefyd yn adeiladau eraill da ni'n gweithio ar, a meddwl, mae hwn yn rhywbeth llai i wneud, bod bobl lleol yn gallu gweld bod hwn yn rhywbeth iddyn nhw, a bod o jyst ddim rhywbeth tai bobl cyfoethog neu tai bobl llefydd i ffwrdd, bod yn rhywbeth sydd yn bosib yn Blaenau, a rhywbeth sydd yn gwneud bywydau pawb yn well. Mae y mathau o dai gyda ni yma'n Blaenau, mae tai cerrig, da ni'n cael lot o law, wrth gwrs, yn Blaenau. So mae yna dueddiad i dŵr ffeindio ffordd mewn i'r adeilad, chydig bach o problemau damp. Maen nhw'n ddrud ofnadwy i'w resogi hefyd. Mae'n bosib dod ar tai yma fyny i safon uchel, ond diolch yn hawdd. Mae eisiau fod yn aware o'r problemau dŵr yn dod i mewn. Mae eisiau insiwleiddio nhw, wrth gwrs. Da ni hefyd yn byw mewn ardal hardd iawn, so da ni eisiau gwneud o'n sympathetic i'r adeilad. A diolch yn beth hawdd i wneud, ond mae o'n bosib wneud o. A y gobaith ydy wrth wneud yr adeilad yma, bod ni'n dangos i'r gymuned beth sy'n bosib, rili. Bod i'n bosib wneud hwn i safon uchel, bod yn bosib i bobl cael tai clwyd, cynnas sydd yn rhad i redag.